الخير عليكم ومرحبا بكم يا ناس الخير اللي انتم قاعدين تتابعوا في حصتكم Système DZ على قناتكم دزاير TV. Donc Système DZ برنامجكم اليومي. Donc كما جرات العادة في حصتكم كاين ضيوف والضيف. Donc اليوم عندنا ضيفين ولا plutôt ثلاث ضيوف. نبداو بالضيفه الاولى واللي هي les réalisatrices تاع des films documentaires، افلام قصيرة وافلام طويلة تاني، كيما قداش تحبني، قداش نحبكم حنايا يا ناس الخير والزهر تاني، و les photos de voyage. واليوم اذا راهي معنا اليوم باش تحكي لنا على le film documentaire ديالها واللي واسمه غريب زموم، واللي هي bien sûr فاطمة الزهراء زموم. مرحبا بك معنا، ça va؟ لاباس؟ Ça va. الحمد لله. Alors والضيفين الاخرين donc هما ils font partie d'un groupe. Bien sûr حنا دائما نحبوا نشجعوا الفرق الموسيقيه، المواهب الشابة. Donc هما يانيس جرمات ونبيل حميدوش من le groupe تروبالي. مرحبا بكم. Merci beaucoup. Ça va لاباس؟ Ça va لاباس. موالفين تبعوا شوية l'émission Système DZ؟ Ouais, plusieurs fois. Madame Fatma Zahra, vous avez l'habitude de suivre l'émission؟ Par Facebook ولا par les réseaux YouTube. sociaux كي يبوستيوهم. De temps en temps. De temps en temps. كي نعرف كاش واحد جاز فيها je regarde. D'accord. En tout cas, مرحبا بكم، يعطيكم الصحة كي vous avez accepté notre invitation. Et bien sûr, حنا ما نقدروش نديروا l'émission بلا أهل الدار واللي هما les chroniqueurs. نبداها بال chronique المدبر محي الدين مدبر. Merci. مرحبا بيا عندكم. Ça va؟ يسلمك، très bien. محي الدين، اليوم tu vas اليوم je vais t'intéresser m'intéresser le groupe Troubali. Donc نتوما اللي تبغوا le groupe Troubali، وإذا كاين des fans، sûrement كاين des fans، راح نتعرفوا كيف كيف على le groupe Troubali. مرحبا بك. وعلى خاطر donc l'Algérie elle participe في الحدث الكروي العالمي، la Coupe du monde تاع البرازيل 2014، عندنا اليوم un spécialiste لو رايح يحكي لنا ويهضر لنا على اليوم الاول وعلى l'équipe nationale bien sûr، واللي هو حسن دريوه. ميرسي. واش راك حسن؟ Ça va لاباس، مساء الخير عليكم، نرحبوا ب les invités تاعنا. Donc اليوم bon, on va parler le premier match, le match d'ouverture de la Coupe du Monde راح يكون entre le Brésil et la Croatie. Et même la cérémonie d'ouverture aussi اللي حتكون قبل اللي الماتش. صرات، donc اللي صرات والماتش اللي راهو يتلعب en ce moment. اي والله. Voilà. Et plus l'entraînement تاع l'équipe nationale اللي داروه اليوم، entraînement fermé مع les médias اللي finalement Vahid Halilhodžić a annulé la séance ouverte ouverte pour pour les médias et يعطيك الصحة، ميرسي. الله يسلمك. حسن، ولا انتم راكم رايحين تكتشفوا كامل هاد les chroniques، bien sûr juste après la chronique اللي تحبوها، l'image du jour تاع اليوم. Alors اليوم عندنا plusieurs images du jour، نبداها بهدية. Donc كيما راكم تشوفوا اليوم c'est la fête des papas، وعلى هذه انا نقول bonne fête لكامل les papas. Donc نقولوا mon père je t'aime papounet، نتوما تحبوا؟ Bonne fête bonne fête وكاع les papas. Padre. Il est décédé. وثاني voilà، الله يرحم كامل الابهات وربي يخلي لكم ابهات تاعكم اللي مازالهم عايشين. La deuxième image du jour، ابهات. بهات. Oui, les papas. جديدة ثاني، j'invente parfois هكا كلمات جدد. C'est bien. تاع المشرق. تاع المشرق. L'oriental هذوك orient. Les papas. Donc نروحو نشوفوا la deuxième image du jour عمر. Donc كيما راكم تشوفوا اليوم 12 جوان العالم يحتفل باليوم العالمي ضد عماله الاطفال، تحت شعار توسيع نطاق الحماية الاجتماعية للقضاء على عماله الاطفال. Donc انا نقول باللي الاطفال يعني يتحرموا من ابسط الحقوق ديالهم وهي الدراسة، يتحرموا من ابسط الحقوق تاعهم واللي هو الحنان، يتحرموا من ابسط الحقوق تاعهم surtout في عمر وين تتكون الشخصية تاعهم، والشخصية تاعهم malheureusement ما تتكونش سليمة، على خاطر هاد الاطفال au lieu ما يروحوا يلعبوا مثلا هما يروحوا يخدموا على شكون؟ على والديهم، على روحهم هما كي يكبروا. Moi je trouve que c'est désolant, c'est vraiment désolant. واش رايك مدام فاطمة الزهراء؟ Est-ce qu'on est sûr que les ballons de football ماشي مخدومين par des enfants؟ Oui. Parce que كاين des pays وين يخدموا les enfants، يخدموا فيهم البالونات تاع ال football اللي رايحين يستعملوهم في المونديال. Oui. Oui. Et est-ce que les enfants ados, est-ce que عندهم 18 ans, moins? Ah non, je parle، راني نهضر على les enfants qui travaillent. Qui travaillent. Parce que même l'enfant, s'il a 18 ans, il faut c'est-à-dire l'autorisation du tuteur. Alors là, si on parle d'un enfant qui a 16 ans, là, c'est À 18 ans, c'est plus un enfant, normalement, hein. Voilà, Une exact. personne n'est plus un enfant. C'est خلاص وصل l'âge adulte. Non, je veux dire même qui ont les enfants qui ont 18 ans, il faut l'autorisation du tuteur. Alors là, un garçon qui a 16 ans et qui travaille. أنا نشوفوا les enfants vendeurs ambulants في الطريق، الظاهرة هذه لا يتكاثر malheureusement. نقدروا يعني نشاوروا شحال في عمرك؟ Ils sont jeunes, hein؟ Ça va. 18 ans et عندك l'autorisation paternelle؟ هي باينه 17، هي باينه 17. اه 18 قريب، مابقاش بزاف. Bon، يقول لك همي يبكي وهمي يضحك. Les jeunes, quand ils se sont présentés تحت، l'agent de sécurité a demandé une pièce d'identité. Donc انيس عطالو دفتر المراسله. Non, j'ai donné la carte nationale تاعي tranquille. هذا هاوليك مشكل. مدوا دفتر المراسله. Partout il va, partout il va. هكذا دائما هكذا. ميرسي محي الدين. انا نقول باللي ان شاء الله ما يكونش فيه يوم عالمي لحمايه الاطفال ولا هاد. Moi, je dirais que ما لازمش يكونوا هاد الاشياء هادو. الاطفال تاعنا لازم يكونوا، لازم نحموهم على خاطر هما اجيال تاع المستقبل. Donc c'était هذه l'image du jour تاع اليوم. الثانيه، la troisième image du jour هي هذه، c'est une vidéo، شوفوها كيف كيف. Donc voilà, c'était هذه هي la bande annonce تاع donc la Coupe du monde 2014 في البرازيل. Donc حفل الافتتاح كان دار ça fait quelques minutes، والمباراة اللي راهي تلعب actuellement بين البرازيل وكرواتيا. الجزائر هو البلد الوحيد العربي اللي شارك في المونديال 2014، وعلى هذه احنا نتمناو له ان شاء الله حظ كبير ولا حظ كما يقولوا، bon courage pour notre équipe nationale. حتلعب le premier match ديالها donc نهار 3 le 17 جوان ضد بلجيكا. كانوا هادو هما les images du jour تاع اليوم. Alors après l'équipe nationale, je vais m'intéresser ليك Madame Fatma Zahra Zemmoum. وقبل ما نهضروا على le film documentaire اللي جبتيه لنا donc اليوم، نروحوا نشوفوا la bande annonce تاع le film documentaire، بعد نولوا باش ندردشوا مع فاطمه الزهراء. Donc كان هذا عزيب، donc عزيب زموم، une histoire de terre. Donc madame فاطمه الزهراء، نهضروا شويه على اخر الانتاجات تاعك واللي هو هذا le film documentaire الوثائقي عزيب زموم. Donc هضرنا شويه على اخر، زعموم عفوا، زعموم. Donc هنا شويه على هذا الاخر الانتاج تاعك. هذا فيلم خلاص enfin كملناه في ال mois de février، film docu-drama، ما فيه une partie reconstitution historique 19e siècle و une partie documentaire، سما بحث و des interviews d'ailleurs تاع des spécialistes، على خاطر puisque ولينا للتاريخ، ولينا لل 19e siècle، حبينا نتبعوا un cas de figure في autour de 1871، بعد l'insurrection تاع 1871، سما عندي معلومه عليه parce que c'est quelqu'un de ma famille qui a été exproprié de ses terres juste après l'insurrection de 1871. Donc, درنا بحث على les conditions juridiques, législatives اللي استعملتهم l'administration française في ذاك الوقت. باش ت légitimer l'expropriation des terres تاع les Algériens. Justement, كيفاش جات l'idée تاع هذا le documentaire هذايا؟ كيفاش حتى وين خممت باش ديري un documentaire justement تاع le déclic quoi? En fait, صبت énormément de correspondance تاع جد جدي avec l'administration coloniale. 4 سنين هو يكتب لهم باش يقول لهم لا لا ما تنحوليش الارض، انا je suis un cultivateur نسحقها، mais j'ai des enfants, j'ai une famille à nourrir. En tout cas, il a كتب pendant 4 ans، هو يكتب كامل les responsables تاع à l'époque, les responsables coloniaux, les généraux, les colonels et ainsi de suite. Bon, في الاخر نحاوها له كيما الاخرين كامل، mais هذاك l'effort هذاك qu'il a déployé pendant 4 ans, انا j'ai trouvé بلي c'était touchant. Je peux pas le rendre justice, mais au moins je peux faire en sorte que ça soit connu et en tout cas de saluer هذاك l'effort اللي داروا. Chacun avec ses moyens, parce que قاتل تاني il a participé à des opérations voilà, de guerre. Mais بصح il a utilisé aussi les moyens législatifs, les moyens administratifs اللي كانوا كاينين في هذاك الوقت. Donc في ال documentaire هذايا، on va dire بلي الناس généralement ما يحبوش يشوفوا بزاف les documentaires، يقول لك parce que c'est ennuyant, mais يشوفوا بلي vous avez rajouté une touche، زدتي une touche. Du tout. Non, oui, mais ils disent c'est documentaire, donc. Mais pour rendre le documentaire باش الناس يقدروا يشوفوه شغل pour l'apprécier encore plus، انت واش ضفتي له justement لهذا ال documentaire؟ Non, un document ماشي غير، en fait الناس موالفين بالك documentaire فيه غير الهضره. الهضره، justement, c'est par rapport à ça. C'est هذا ال documentaire ما فيش غير الهضره، النص تاعو c'est de la fiction, c'est de la reconstitution. كاين عباد عايشين شوفوهم dans des décors, des costumes, tout ça. Il y a de la musique, il y a de beaux paysages، والنص الثاني فيه الهضره. تسمى يلزم الهضره suffisamment باش نفهموا ال contexte وباش نفهموا. Pour que ça soit plus crédible aussi, hein, avec des témoignages, avec de. Bien sûr, il y a des spécialistes اللي يهضروا على هذا ال sujet هذا parce qu'il ne touche pas que notre région ولا que notre famille ولا qu'un individu ولا حاجه. C'est un sujet qui concerne toute l'Algérie. Toute l'Algérie a été touchée par l'histoire هذه. وشنو، il fallait partir d'un cas précis parce que donc حنايا on souffre beaucoup des généralités. سما كي نبداو نهضروا نقولوا voilà, en telle année كاع العباد il leur est arrivé telle et telle chose, alors qu'une étude de cas, ça permet تعرفي العبد هذا comment il réagit، واش دار، qu'est-ce qu'il a fait comme démarche. Ça permet de donner corps l'histoire. حنا on souffre de généralités في la démarche historique, voilà. Justement, est-ce que لقيت صعوبات في la réalisation تاع هذا le documentaire ولا كان يعني c'était pas difficile quoi? شوفي، باش نكذب عليك نقول لك بلي ما كاش صعوبات، ما نكذبش عليك، parce que le budget, il était minimaliste, la durée de tournage minimaliste, surtout pour un film reconstitution historique. J'ai eu énormément de techniciens qui sont des jeunes qu'il a fallu former, dont c'était pratiquement le premier poste ولا حاجة. Donc les difficultés كاينين. En plus أنايا c'est pas mon domaine. أنايا je vais plutôt vers la fiction. Mais عندي un projet là bloqué عنده عام ونص. Donc du coup heureusement, pour des raisons administratives. Voilà. Donc du coup, heureusement que العبد il a des possibilités باش يخدم sur des registres différents. Au moins يقعد يخدم mais il fait des choses. Voilà. Très bien. Donc نقدروا نقولوا باللي مدام فاطمه زهراء ما دارش غير des films documentaires، دارت même des films طوال و فيلم قصير والفيلم الطويل، des longs et de courts métrages. Par exemple كيما قداش تحبني اللي quand même اللي qui a beaucoup marché, le film هدايا اللي يعني دار ضجه quand même. Eh non, mais j'en suis assez contente parce que effectivement راح les festivals وخرج en salle في الجزائر et puis il passe à la télévision de temps en temps. Donc c'est bien. En plus, on a eu un comédien, un enfant d'ailleurs, qui est formidable. Donc si ce n'est que pour l'effort اللي دارو, c'était son premier rôle. C'est vraiment bien. Donc justement, هاد la question تديني une autre question، وين تلقى روحها beaucoup plus فاطمة الزهراء؟ Est-ce que في les films documentaires ولا في les films tout court, enfin, court ou long? شوفي، انا زعما كي نحب ندير حاجه pour être contente de moi، نكتب la fiction parce que في la fiction, voilà, les choses sont, en tout cas c'est là que je me sens le mieux. وشنو، la fiction كي يبدا ي critiquer واحد ولا ي trouve que l'idée شويه برك. ما عندكش les arguments, ما il y a des problèmes de budget, la fiction, ça coûte plus cher que le documentaire et ainsi de suite. ما عندكش les arguments باش تقولي هاد la fiction هذه تسحق تكون, alors que le documentaire, il y a un sujet باين معروف cadré, c'est objectif. Bon, عندي les capacités de faire les deux parce que j'ai une formation d'universitaire qui est très longue. Donc, si c'est nécessaire de faire de la théorie du sujet, نقدر ندير du sujet. C'est pas une difficulté majeure. Justement, قداش تحبني عرض في كل انحاء الجزائر لا لا؟ خرج en salle و justement انت اللي قمتي يعني بترويج هذا الفيلم, le film هذايا ب les contacts ديالك. و justement علاش, pourquoi il n'y a pas vraiment الناس اللي qui s'occupent de ça? Ah, le problème de la distribution, c'est que ما كاش les distributeurs il doit y en avoir deux زعما actifs. Sinon, il y a des structures d'État اللي بداو يولوا des distributeurs. Mais sinon, les distributeurs اللي خدمتهم يديستريبيو غير الفيلم ما كاش, sinon ça se verrait. C'était le cas hier avec monsieur Merzak Alouache, le réalisateur, qui a soulevé le même problème de distributeur, qui devient un problème. Parce qu'un distributeur, كيفاش, enfin en tout cas واش يحكوا لك les distributeurs, c'est يقول لك le film coûte cher. كي نجيب انايا un film من الخارج يلزم لي un marché pour l'amortir. Or, le marché algérien, il a été déserté par le public. كاع عندهم parabolettes, كاع عندهم lecteur DVD في الدار, home cinéma, ويشري DVD piraté وما يشقيش روحو يخرج يروح للسينما. Donc du coup, le distributeur يقول لك انا ما نقدرش نجيب des films نجيبهم باش نخسر في ال marché. ال marché ما il existe pas. ما كاش ما كاش الناس اللي يروحوا qui s'intéressent ويروحوا يشوفوا هذه الافلام هذه و Un marché تبدا تحسبي له à partir de 100 000 personnes. هو يقول لك انا راني خاسر في l'affaire, donc ما تساعدوش quelque part. Mais 100 000 personnes, حتى فيلم في الجزائر دوكا à notre époque ما يقدر يجيب 100 000 personnes, 100 000 spectateurs, hein. Oui. Et avec les recherches, j'imagine que pour un réalisateur ولا quelqu'un qui veut réaliser un court métrage ou un long métrage, il faut des recherches. Justement, est-ce que c'est facile de toucher aux archives, surtout avec votre documentaire? Bien sûr, il fallait des recherches. كيفاش كانت؟ Ça, c'est la partie intéressante. برك باش نكمل حنايا درنا la distribution هذيك parce que c'était une nécessité باش يشوفوه الناس. Donc du coup, il est sorti dans toutes les salles du réseau de cinémathèques qui existe, qui appartient au ministère de la Culture. ماشي حنا اللي كوناه. Heureusement qu'il y a ces salles-là. Donc, خرج au moins un mois. On l'a emmené chez le privé aussi, donc dans les salles du privé. Donc, heureusement qu'il y a ce réseau de salles. Mais il faut être actif, ça veut dire concernant les archives, j'ai appris des choses formidables. Après m'avoir grillé, bien sûr. Non, je vais. Elle continue l'idée. Voilà. Je pensais que vous avez fini, c'est pas grave. Non, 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 Donc, concernant les archives, parce que c'est facile باش Ben justement, les archives, en fait, quand on fait des films, on en sait autant sur le sujet qu'on en apprend. C'est aussi une expérience. Donc كاين حوايج نتعلموهم تاني تعلمتهم انايا كي درت le documentaire, c'est que le problème تاع les archives, il est réel par rapport à l'histoire algérienne. La majorité des archives, d'ailleurs فيها خلوطة راهم موجودين في فرنسا. في فرنسا, donc c'est difficile باش تقدروا نتوما تجيبوهم. Et elles sont même pas accessibles, c'est-à-dire que beaucoup d'archives sont considérées comme étant encore des archives protégées. سما les protagonistes تاعهم مازال ما ماتوش, donc ما يقدروش C'est classé confidentiel. Voilà. Donc du coup, ça fait partie des choses que j'ai apprises au moment de faire le documentaire, et le documentaire يهدر على هذا الشيء هذا تانيك, et c'est un problème majeur. Donc Ça vous a pris beaucoup de temps justement pour avoir les quelques archives les Ça prend énormément de temps, hein. C'est un travail, il faut aller sur place, il faut les consulter. ما تصيبيهمش كاع مرانجيين parce que le problème تاع les archives هادو, c'est qu'elles sont واحد شويه هنا شويه هنا شويه هنا ومن بعد ديري les recoupements et ainsi de suite. Le travail sur les archives et sur l'histoire est un travail. fabuleux, بصح très complexe. Très complexe. ياخذ بزاف الوقت. Et puis il faut surtout en tirer les bonnes conclusions parce que l'histoire كي نشوفوها من اليوم نعاودوا نولوا 200 ans en arrière, المفهوم تاعنا تاع اليوم ماشي هذاك هو اللي ينطبق تما. Donc il faut comprendre aussi les événements اللي نهضروا عليهم. Alors, les œuvres ديالك, on va dire, ils ont fait le tour du monde, quelque part. ما راحوش Brésil par exemple. Oui. Mais ils ont fait quand même le tour du monde, mais peu visible en Algérie. Pourquoi? لا لا. لا لا. لا. لا لا، ما كاش منها، ما كاش منها. Ah d'ailleurs, le film قداش تحبني, il sort en septembre en DVD في l'Harmattan, donc il va y avoir quelques exemplaires qui vont être mis à la disposition تاع les gens qui souhaitent avoir le DVD. كاين Sembène Ousmane, le docker noir, qui est en DVD, qui existe في فرنسا تانيك. Voilà, par exemple, ما كاش une maison d'édition تاع les DVD اللي تقدري تجي تكونفي لها الفيلم تاعك. C'est pareil pour les jeunes talents avec Oui, les bah éditeurs. Justement, parce que vidéo هكا, ça veut dire vraiment que c'est le même Non, problème. Mais c'est un problème. Oui, allez-y, allez-y, madame. Non, sinon يخرج يتبيراتا، هذه هي. C'est vrai. ما كانش حماية تاع les DVD. Est-ce que تبعوا نتوما les films documentaires ولا? Sincèrement, pas trop. Moi, de quoi, je sais pas. Ça dépend des documentaires. Ça dépend. Ça dépend من documentaire. Est-ce que رحتوا للسينما récemment? Salle de cinéma. La dernière fois اللي رحتوا للسينما. La dernière fois, c'était 3 ans. Cinéma. Moi, je suis parti il n'y a pas très longtemps, en fait. J'ai juste un film, enfin un film américain, un film d'action. Enfin, j'ai aimé. Mais bon. Ça ماشي film algérien. Non, c'est pas bien un film algérien. C'est un film américain. وانت il y a 3 ans داوك مالك للسينما؟ نسيت كيفاش راح. نسيت واش شفت. C'est encourageant. Donc, madame فاطمه الزهراء زعما نعاود نولي لك donc tout à l'heure. نروحو نشوفوا كيف كيف واش صرا البارح في مهرجان الجزائر الثاني للسينما المغاربيه, enfin la clôture تاع هذا المهرجان, tout de suite. معظم جوائز مهرجان السينما المغاربية عادت للمغرب، كما حصد فيلم سطوح للمخرج الجزائري مرزاق علواش على الجائزة الكبرى لهذا الحدث السينمائي الذي تنافس رفقة 11 فيلما روائيا طويلا مشارك. لا، بدون تعليق، اغلب الجوائز فاز بها المغرب على اعتبار ان المغرب الان يعيش واحد المرحله متميزه على مستوى الانتاج السينمائي وعلى مستوى الوعي باهميه الصوره. اذا طبيعي ان يفوز بمجموعه من الجوائز. هذا لا يعني بان الجزائر او تونس اقل قيمه، ولكن فقط كاين هناك واحد شويه ديال التقدم نسبي. نتمنى ان الجزائر وتونس ايضا يلحقوا بالمغرب وايضا يصنعوا لنا افلام كثيره وجميله مثل ما شفنا خلال هذه الدوره. الفيلم الجزائري كان مفاجاه بالنسبه لمتتبعي المهرجان من سينمائيين وجمهور، كون ان علواش عاده ما يشارك في المهرجانات الجزائريه ولكن دون ان يتوج بجوائز فيها. D'abord انا شاركت في زوج افلام، فيلم عمور حكار La Preuve اللي خذيت به الجائزه و Les Terrasses اللي دا احسن فيلم. Non، ما نظنش انها حاجه غريبه. غريبه ربما بحكم الظروف، لانه علاقه مرزاق مع ربما بعض المسؤولين ولا بعض الصحفيين اللي خلات الشيء هذا. Mais الحمد لله، انا نقول باللي الروح، كيفاش يقولوا، ربما l'esprit sportif هو اللي ربح في la fin. Et le film aussi, c'est un beau film. ما ننساوش باللي le film شارك في la sélection officielle في مهرجان Venise، donc ماشي شيء غريب انه الفيلم يتحصل على احسن فيلم في الجزائر. لجنة التحكيم المهرجان نوهت بضرورة الاهتمام بالفيلم الوثائقي المغاربي، خاصة وأن العروض أظهرت مستوى عال من الناحية الفنية وإن ركزت على الهم الاجتماعي. اها، donc كيما كنتوا تشوفوا، le film Les Terrasses لمرزاق علواش donc تحصل على احسن فيلم، donc توج باحسن فيلم تاع le festival، donc مهرجان الجزائر الثاني للسينما المغاربيه. Apparemment مرزاق علواش ربح علينا. J'espère que انت ثاني تربحي علينا مدام. انا ما عندي حتى، ما نستنى حتى prix. Mais si, mais si, quand même. Immédiatement, je vois pas. غير الى اللوطو نروح نلعب العشيه، voilà. Très bien. وكما كنتوا شفتوا ثاني في هذا ال VTR donc للزميله donc امل قرايه من قسم الاخبار، donc نبيل عسلي تحصل على جائزه احسن دور رجالي. Donc انا نقول مبروك لفيلم Les Terrasses. واش رايك؟ Est-ce que شفت الفيلم ولا non, l'avant-première؟ Donc رايي ما ما عندكش راي. عنديش راي. Très bien. Donc نقولوا le film documentaire, donc وشنو هي مكانة الفيلم الوثائقي في الجزائر على حسب رايك؟ تسمى déjà كاين خلط بين الروبورتاج والفيلم الوثائقي, mais c'est pas la même chose, c'est pas le même genre. ال reportage كاينين في التلفزيون, voilà. الفيلم الوثائقي ما كاش بزاف في التلفزيون, على حسب انه فيلم وثائقي عنده un style, عنده un sujet, عنده des recherches formelles et tout ça. هادو ما كاش الوقت ليهم في les reportageات. Donc, je ne suis pas sûre que les exemples تاع les films وثائقيين soient suffisamment nombreux باش نفرقوا بيناتهم. Mais même il y a certains festivals اللي مازال ما يفرقوش بين un reportage و فيلم وثائقي؟ Non, كاين بزاف اللي ما يفرقوش. Le genre documentaire تاع صح عنده les festivals ديالو, عنده الجمهور ديالو, ما بصح لازم شويه pédagogie باش يوصلوا يفرقوا بين الروبورتاج والفيلم documentaire. Mais est-ce que عنده بلاصتو في هو normalement عنده بلاصتو, parce que les sujets اللي يتريتيهم le film documentaire ما يقدرش يتريتيهم, ما تقدرش تريتيهم en fiction ولا تريتيهم de façon obscure. Obscure. Alors que الهضره, par exemple les grands documentaires, par exemple le documentaire sur هذاك مات واحد ال réalisateur algérien qui a eu l'Oscar l'année dernière, دار un documentaire sur un chanteur. كي معاهم هذا. Non, على حسب musicien, على حسب musicien زعما باش يعرفوا واسمو, parce que ما جانيش اسمه. هذاك اللي عاود découvrاه عايش في les États-Unis, كان un grand, c'était l'Oscar تاع العام اللي فات. Aucune idée. C'est un chanteur américain. معلش quand même كملي مدام. هذا بن جلون, c'est un réalisateur algéro-suédois, مات عنده شهرين دوكا. L'année dernière, il a fait un documentaire sur un musicien qui a fait un tube اللي تعرف vraiment في l'Afrique du Sud. C'est une star في l'Afrique du Sud, mais هو c'est un Indien d'Amérique qui a eu une vie d'ouvrier par la suite. راح هو دار documentaire عليه. Le documentaire a eu, le titre ما جانيش, a eu un Oscar l'année dernière. Et ben voilà, ça fait partie des documentaires célèbres تاع هذا الوقت هذا. سما les documentaires يقدروا داروا une enquête على هذاك le musicien, عاود صابو, حتى واحد ما عنده. معليش دوك تجي مع الوقت la discussion aussi تجينا. Juste une dernière question على خاطر vrai الوقت يداهمنا, مدام فاطمه الزهراء. Donc est-ce que الفيلم الوثائقي في الجزائر عنده الجمهور ديالو, en bref؟ Est-ce que الكتاب عنده, سما كي تكومباري الكتاب, le documentaire تقدري تكومباريه بكتاب. كتاب. كتاب, on va dire, historique ولا sur un sujet ولا un essai, voilà. Donc on va dire non, oui. On va dire que si on compare, لازم تسقسي les libraires تانيك. ما حبيتيش تقولي oui ou non. معليش مدام فاطمه الزهراء, يعطيك الصحه, قاعدين معنا. دوك حصه Système DZ مازالها متواصله, وحنا دوك نروحوا نجروا ونطيروا عند محي الدين مدبر وش جاب لنا avec le groupe تاعنا تاع اليوم. Tout de suite محي الدين مدبر. السلام عليكم les DZ. كيما قلنا اليوم معنا le groupe Troubali. Troubali اللي بداو en 2013, on va dire, اللي تعرفوا ولتما اللي خرجوا دخلوا العالميه. عالمية. Voilà, on va dire عالمية. إن شاء الله. Donc le groupe, il est composé de 5 membres. الله يبارك. On va citer, bon, معنا يانيس جرمات, نبيل حميدوش, وكاين ثاني زكي سعيدي, رضا خلدون وانيس نايب اللي نحيوهم, ما راهمش معاكم اليوم, mais bon, بالك une autre fois ان شاء الله. Donc le style تاعكم, c'est fusion entre gnawa, pop, blues, blues, un peu rock, mais مخلطه. Justement, un peu de tout. Justement, est-ce que vous étiez intelligent de faire la fusion هذه pour C'est nos influences, باش نسمعوا هنا, c'est nos influences. Ah d'accord, c'est pas pour يعني باش. باش تجبدوا plus de تجي وحدها en fait, ça vient tout seul. C'est dit de mettre un style à nous. Donc, par nos influences, كل واحد يحب le rock, واحد يحب le blues, واحد il est attiré par le gnawa. On s'est dit, viens, on va mettre un petit style à nous. On est jeunes, avec le temps, on va essayer de développer ce style. Peut-être, éventuellement, إن شاء الله. Parce que parfois, Il y a à un la style. Nouvelle scène كيما نتوما, il y a des gens qui sont intelligents, ils font de la fusion, c'est pour باش يجبدوا C'est un peu commercial, je crois, ouais. toujours de fans, différents styles. Donc voilà. صح. La question deuxième اللي هي اللي حيرتنا شويه, le groupe Troubali, واش معناتها Troubali? Non. بزاف في بالي ولا trop. Enfin, Non, c'est trop Bali. Non, trop. Non. Ça revient un petit peu au style. Parce que حنا, au départ, on va dire, bon, c'est une longue histoire, mais on va essayer de faire bref. حنا, au départ, il y avait un rappeur maintenant. Au départ, que je salue, ouais, El Alilish. Donc, حنا, au départ, on s'est dit, on va mettre un truc troubadour. Si vous connaissez les troubadours, qui sont des mendiants de la musique. Moi, à la base, c'était l'idée, on va mettre Troubadour comme nom du groupe. Mais après, lui, il a dit non, Troubadour, c'est pas très groupe. Et bon. Maintenant, on va fusionner avec un autre truc. On a trouvé le Stambali qui est le Gnawa maghrébin plus tunisien. Voilà. Donc on a fusionné entre le Stambali et les troubadours, ça a fait Troubali. Ça a donné Troubali. D'accord, sympa. C'est bien. Presque رايحه القماري. Gomari, voilà. Avec le même Donc style. احكوا لنا شويه على la rencontre تاعكم انتم في خمسه, كيفاش بديتوا, كيفاش كنا نتعرفوا كاع. D'accord, t'étais amis. On était amis déjà, donc جاتنا une idée هكاك برك. On s'est dit on fait un groupe et on commence. Ça s'est fait naturellement. C'est spontané. Vous êtes des musiciens, كامل, même le chanteur aussi, c'est un musicien, donc peut-être la musique هي اللي جمعتكم مع الأول. Oui, c'est vrai. ومن بعد vous avez décidé de On a décidé de faire un groupe. Un groupe, d'accord. Donc premier single تاعكم كان لالا اللي راهو يدور في les réseaux sociaux, sur YouTube, sur Facebook, وثاني après que vous avez participé في l'émission, vous étiez finaliste في Serial Summer. Summer, ouais. Voilà, exactement. Donc حكي لنا على l'aventure هذه, est-ce que ça vous a ouvert des portes? Est-ce que c'est suffisant, le fait de participer dans une émission, بعد bien sûr une révélation, بعد تكملوا لوحدكم, كيفاش كانت l'aventure هذه? Ben, là, on a commencé, bon, par Serial Summer, c'est grâce aussi à Yazid. Yazid Hamadouche, qu'on salue. Vraiment qu'on salue. Donc, on a envoyé des trucs, des vidéos, enfin, on a directement pris contact. Madame Waraha, donc, directement, on a pris rendez-vous. On a fait connaissance. Après, on est directement passé à la chaîne 3. Voilà, après la chaîne 3, donc il y a une audience, voilà, il y a une audience, donc الغاشي يسمع. Et donc, ce qui est bien en fait. Donc, après ça, on a participé au Serial Summer. On a été finaliste catégorie groupe. On a eu l'occasion d'avoir une expérience magnifique, c'était l'Atlas. C'était Mawahib, voilà. Le 7 juin dernier. Non, ça c'était Ah, dernièrement. avant. Ça c'était ah, avant en fait, novembre. Novembre, 16 novembre. Ils ont jumelé Serial Summer avec Mawahib. Ils ont fait une scène, avec c'était la finale et tout. Donc on a eu l'expérience, la première expérience sur scène. Non, pas la première, mais c'était la vraie Scène professionnelle, on va dire. On va dire le haut de gamme. Première scène. Après, automatiquement, avec les études et tout, c'est pas aussi facile. Bien Donc sûr, on de concilier les deux. On va calmer un petit peu le truc. On a calmé le truc, tout ce qui est vacances et tout. On reprend بالعقل, on est même entré au studio, on a enregistré. On a enregistré Lalla. Lalla, premier single. Après, La première chanson اللي بديتوا بها بالك اللي هي سلام, non? Oui, Salam. Ouais. Voilà, c'est une chanson. Donc c'est l'occasion باش تسمعوا مقطع même. C'est une chanson, bien sûr, nos martyrs. Impatiente باش تسمع, ما باليش est-ce que صح ولا لا. Non, moi je suis impatiente de leur poser une question. Il y avait un documentaire في le festival maghrébin على اسطنبالي, شفتوه؟ Non. داروا واحد تونسي واسمه نوفل صاحب الطابع. الله يبارك. Donc je prendrai Voilà. Peut-être يجي C'est ça la réponse à ma la question. Donc نسمعوا un extrait vite fait, madame تاع Sincèrement, بزاف ما قدرناش. Peut-être كي يجي نهار وين مدام فاطمه الزهراء دير عليكم docu, enfin film ان شاء الله ان شاء الله. Pourquoi pas? ان شاء الله. D'ici نسمعوا سلام, c'est ça محمد? سلام سلام, la chanson اللي بديتوا بها كاع الاولى. Ouais, c'est une chanson en fait pour signaler que la chanson pour nos martyrs, surtout pour la Palestine aussi. Ah. Donc voilà, il y a des parties. Ça parle de paix surtout pour l'Afrique et tout le monde. Vas-y. والسلام. والسلام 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 عليكم مرحبا والسلام ويا السلام والسلام عليكم مرحبا والسلام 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 عليكم مرحبا والسلام ويا السلام والسلام عليكم مرحبا. شحال من نهار داروا علينا، شحال من ليلة دعوا علينا، شحال من حومة وريبوا علينا، حنا كي جبال صامدين بقالو بالشعالين بلا مال ولا قدور قولو كي بحالي مول بحور. والسلام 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 عليكم مرحبا والسلام ويا السلام والسلام عليكم مرحبا والسلام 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 عليكم مرحبا والسلام ويا السلام والسلام عليكم مرحبا. وحنا نعاود نقولوا السلام عليكم كاع اللي راهم دوك اللي التحقوا بحصة Système DZ. تفضل محي الدين. سلام سلام، merci beaucoup. Donc هضرنا على la finale تاع مواهب اللي كانت في la salle تاع باب الواد، salle اطلس وين vous avez participé. Donc sachant que مليح le contact هذاك مع le public, vous avez monté sur scène, surtout pour vous, vous êtes des jeunes talents. حكونا على vous avez rencontré des fans, surtout au cas comme des fans, vous êtes invité à des concerts, c'est plus comme avant. Comment vous vivez ce succès? Voilà. Donc avant, on faisait beaucoup d'efforts pour monter sur scène et tout. Bon, et là dernièrement, ça a changé, c'est un petit peu, c'est plus simple. On va dire parce que le Rachi commence à s'intéresser à la musique, même à notre musique. Je vais pas appeler ça fan, mais c'est plus des amis. Parce qu'on ne peut pas dire fin à 18 ans, d'ailleurs, c'est pas les, on est pas vous êtes modeste en plus. Très modeste. Bravo. On ne peut pas appeler ça fan, donc c'est tout à fait normal. Après, donc, on a des contacts, on a même des scènes de prévues à Boumerdès, Inch'Allah, à Bel Abbas. Ouais. Et voilà, donc s'il y a des scènes, même fin de Inch'Allah, donc on est en contact. La page Troubali sur Facebook, sur YouTube, on est en contact avec nos amis. Ben, prochainement, Inch'Allah. Est-ce qu'une révélation suffit? Une révélation هكذا تخرجوا يعني تجوزوا sur des émissions ولا في كيما جازتوا مع l'émission Serial Taguer, est-ce que ça suffit pour un jeune talent? Une émission هكذا? Non. Non. Non, c'est-à-dire après, parce qu'après يزيدوا يكبروا les projets تاعكم, j'imagine que بالك راكم حابين un album, بالك, donc comment que ça se passe? Bon, on va dire que c'est très difficile. Parce que la production de Zaire, c'est... La cash production. La cash production, c'est l'autoproduction. Donc, on essaie de se faire de la publicité, de se faire connaître par les... Justement, c'est pour ça qu'on a Lyon, Système DZ. C'est ça, on est là justement pour encourager les jeunes talents. Ouais. Donc, on essaie de faire de la bonne musique ou essayer de plaire. Donc, voilà. D'accord. Inch'Allah. Vous préparez un album prochainement? On va entamer, Inch'Allah, très bientôt l'enregistrement de l'album. ان شاء الله نهار اللي يخرج مرحبا بكم في Système DZ. Merci beaucoup, يعطيكم الصحه. Merci Mahieddine Medbar. Donc c'était Mahieddine Medbar مع le groupe Troubali. Alors على خاطر vraiment الوقت حسن في زهرك الله غالب، ça se passe comme ça. Donc حسن، ما في جعبتك يا حسن؟ كان والو، كان راح تفضل الوقت. تعرفي بلي انا نحب السكاره، كي تقولي الوقت تماك اللي نبدا نعطل. Oui. نبداها كما قال groupe Troubali. السلام عليكم يا الحباب. راح نبداوها ب l'entraînement تاع l'équipe nationale تاع البارح وين اونطريناو في كما شوفوا les images. وين اونتريناو البارح في ال centre تاعهم في سوروكابا. يعني la séance تاع البارح كانت ouverte pour les médias، وين كانوا des journalistes algériens، en plus كاين des journalistes aussi de la Belgique et même du Brésil. بصح اليوم l'entraîneur فايد a décidé باش يغلق la séance d'entraînement تاع اليوم اللي راح تجرى juste après l'émission على 7:30. Donc غلقها peut-être باش éviter شويه la pression، plus اليوم تبدا la Coupe du Monde، وين يعني كل الانظار راح تكون متجهه le match d'ouverture. على بالنا باللي حسن يبدا البارح تبليسه في la séance d'entraînement. Oui، وين تبليسه juste après la séance d'entraînement كريم بوهلال هضر معاه في juste après l'entraînement، non ماشي في تليفون، بالميكرو. كريم بوهلال هضر معاه في تليفون؟ لا، في سكايب. نحيي رياض بالخديم، البارح هبلني في سكايب. رياض بالخديم اللي هو responsable ديالي هبلني البارح في البرازيل، عيط على 1 تاع الصباح من سكايب. ما تحكيلناش حياتك، كمل. C'est son responsable، لازم. C'est mon responsable que je salue، رياض بالخديم، لا توحشتك تعيط عليا. Donc كما قلت لكم حسن يبدا لي تبليسه. Oui، qui a confirmé que sa blessure ماشي grave. نشوفوا برك في ميكروفون رياض كريم بوهلال. Juste, j'ai pris un tacle de la part d'un de mes coéquipiers sans méchanceté, sans le vouloir. Et donc voilà, c'est juste un coup, mais je pense que demain, je reprendrai l'entraînement le plus normalement du monde. On a vu une ambulance, si, ça me concernait pour faire des examens, mais rien n'a été révélé, donc tout va bien. Vous serez présent à l'entraînement d'aujourd'hui? Non, aujourd'hui, je vais faire à part, j'ai mon entraînement à part. شفنا حسن يبدا اللي قال باللي la blessure ديالو ماشي grave، اللي راح يكون مع le groupe même في le premier match ان شاء الله الا كان برا bien sûr. Juste après la cérémonie d'ouverture اللي كانت في ساو باولو في ملعب ارينا كورينثيانز، اسمه صعيب صعيب واعر، باك مصباح نسي من الوحده وانا نسي نحفظو. انا حفظته، heureusement حضرته bien. Donc كاين le match d'ouverture بين le Brésil et la Croatie. عندنا des images؟ Non? مازال. مازال. Donc هذا le match entre le Brésil et la Croatie، تضحك ما بيش تضحك، شهيرة زداو الدين، علاش راكي تضحكي؟ نضحكي انا معاك. كمل. Donc هذا le match تاع le Brésil et la Croatie راح يكون le premier match في la Coupe du Monde. Le Brésil، les coéquipiers تاعنا يما راح يدخلوا باش au moins يربحوا premier match قدام les supporters تاعهم، وين au moins يكون le انطلاقه مليحه كما نقولوا في la Coupe du Monde. Ça va être difficile. ما نساوش باللي البرازيل عنده un mauvais souvenir في البرازيل، وين خسر la Coupe du Monde في ريو دي جانيرو 1950، خسرها مع l'Uruguay، وين كانوا يلبسوا، ما كانوش يلبسوا le bleu مع ال jaune، كانوا يلبسوا noir. ان شاء الله هذا العام ثاني يقعد لهم mauvais souvenir، ندوها حنايا. ندوها حنا. علاش لا؟ Donc هما juste هما واش داروا، كانوا يلبسوا noir، donc كي خسروا مع l'Uruguay 2 buts à 1 في 1950، ديسيداو باش يبدلوا la couleur. Donc جابوا وهي la couleur اللي ربحوا بها des Coupes du Monde quand même. ان شاء الله حنا نزيدو نبدلوها لهم، نرجعوهم يبدلوا rose ونربحوهم. Donc ال match d'ouverture راح يكون entre le Brésil la Croatie. نشوفوا في هاد le VTR فضيل حفيظ، قراءه، je veux dire commentaire نسيبه شيتور. كأس العالم، أكبر تظاهرة رياضية في الكون، تعود إلى البرازيل بعد 64 عاما لتمسح دموع جماهير لم تنس قسوة الخسارة في النهائي على يد أورجواي. تعود كأس العالم هذه المرة لتزور ملاعب ماركانا وساو باولو وبيلو أورزانتي، لكنها باتت مسابقة غير مرحب بها في بلد جعل من الكرة ديانة، لأن البرازيليين يرفضون أن تنسيهم أهداف نيمار وميسي ورونالدو متاعب الحياة في بلد التناقضات، فاحتجوا على طريقتهم. كأس العالم التي ستشد إليها أذهان مئات الملايين من الناس ستبقى رغم كل شيء لعبة ساحرة تنعدم فيها حدود الطموح وتتقلص فيها الفوارق بين الأمم لمدة شهر واحد على الأقل. ألم يهزم الجزائريون منتخب ألمانيا قبل 32 عاما؟ وكيف فاز الكاميرون على حامل اللقب عام 1990؟ وخسارة إيطاليا التاريخية على يد كوريا الشمالية سنة 1966 واقعة لن تمحى من سجل كأس العالم أبدا. 32 منتخبا بلغوا الدورة النهائية بالجهد والصبر، و64 مباراة ستحبس أنفاس العالم في شهر ستتكلم فيه لغة الأقدام والأرقام لتكون كلمتها الأخيرة. البرازيل عملاق كأس العالم يحلم بالسادسة، وإسبانيا المتمسكة باللقب، والماكينات الألمانية المعطلة منذ ربع قرن، والهولنديون الخائبون في المونديال. كل هؤلاء بنجومهم وتاريخهم وطموحهم يريدون الكأس الذهبية، لكنهم لا يعرفون أين سترقد في 13 من شهر جويلية القادم. وخلال 30 يوما من التنافس سيدافع كل لاعب على نفسه وعلى ألوان بلده، وحينها ستقف العاطفة على التماس لتعود الكلمة لقانون الكرة الذي لا يعلو عليه أحد، ويومها سيكون العالم كرة. Donc كما شفنا la Coupe du Monde وين راح يتنافسوا عليها des équipes وين كاين ما عندهمش زهر كيما la Hollande، وين les Allemands اللي راهم غايبين il y a longtemps، l'Espagne une force اللي شفناها في les dernières années وين راهي تحصد في كلش، والجزائر اللي راهي ان شاء الله راح تحدث مفاجاة كبيرة ان شاء الله. ولما لا حنا ما نخرجوش Coupe du Monde، نروحوا قد ما نقدروا deuxième tour ومن بعد deuxième tour نطمعوا في troisième tour et cetera. برك اسمح لي حسن، deuxième tour نزيدوا نطمعوا في troisième tour، troisième tour الله يبارك، ومن بعد quatrième tour la finale cinquième tour، هذه من عند شايناز داود الدين. وتحيا الرياضة. معليش حسن، بلاتير bon باش نقول لكم بلي بلاتير décida باش يحبس. ميرسي حسن. juste باش قبل ما تكمل la chronique تاعك نقول باللي فاطمة، donc فاطمة الزهراء زعموم elle vient de partir parce que عندها يعني مواعيد، donc حنا نقول لها يعطيك الصحة كي نورتينا وجيتينا في حصة Système DZ. Donc ما كاشها راحت، نقولها بقاي على خير. كمل دركا حسن. راحت بقاي على خير. وانتم ما تغنوش شوية l'équipe nationale كاش غنية؟ Oui عندنا عندكم algérien اسمها la chanson هذه. Ça parle de l'Algérien en lui-même. ماشي sport، ماشي l'Algérien، c'est pas de ما تهدرش على الفريق الوطني. Un petit peu شوية refrain شوية. صح لا لا قالت لك l'équipe nationale ماشي sport كلش هذيك. Ça parle de tout، ça parle de tout de tout. بصح انا حبيت وحده spécialement l'équipe nationale فيها des paroles على l'équipe nationale. واش فيها paroles؟ فيها شغل على ال football. Donc واش نقول لكم، شوفوا ال match d'ouverture راح يتلعب اليوم entre البرازيل la Croatie العشية على 9. راهو يتلعب il est en train de تلعب ديك 4 سوايع معليش c'est pas grave تلفت لك. انا البارح خدمت حتى 3 تاع الصباح، نحكي لكم حياتي كيما chaque jour. Donc نتلاقاو غدوه ان شاء الله. يعطيك الصحة، ميرسي حسن، يعطيك الصحة. Donc ان شاء الله نقول bon courage pour notre équipe nationale encore une fois في هذا الحدث الكروي، surtout le match اللي وصلنا كامل donc les Algériens le 17 juin، donc le mardi 17 juin à partir de 5 heures، donc ضد بلجيكا. Encore une fois bon courage pour notre équipe nationale et 1 2 3 viva l'Algérie. Donc juste après bien sûr ما كاش juste après جينا لنهاية الحصة. Non dommage. Mais quand même انا رايحين نكملوها en beauté معكم انتم، donc le groupe de Troubali ب la chanson ديالهم فيقوا يا ناس. الشمس وجدلهم ونورك باقي داوي حالي، بقيت وحدي في ظلام بذكاري علي، حوس ونخمم على ولاد بلادي في عالم وحدي، بعيد على حبابي صحابي وجيراني. خيالي في ظلام. عليك بحر ملياني قاعد. حوست على مالي ونور حوالي ما راني داري. في خويا ناسي في خويا ناس. برافو، يعطيكم الصحة. Donc يانيس ونبيل le groupe Troubali، مرحبا بكم معنا في كل وقت. يكون donc le nouvel album ديالكم ولا ديروا un clip vous nous contactez. هكذا ان شاء الله. Très يعطيكم الصحة. Donc حسن ومحي الدين. Voilà, c'est juste ويعطيكم الصحة انتم تاني اللي تابعتوا حصتكم Système DZ. J'espère تكون عجبكم le numéro تاع اليوم. Juste باش نقول لكم donc une nouvelle، donc المباراة الافتتاحية اللي حتلعب اليوم راهي رايحة تكون على القناة الأرضية، وهدايا في النيل سات، ياك حسن؟ Oui, enfin donc يقدروا ils peuvent la voir على 9 تاع الليل. Voilà، وهدايا à partir de 21 على 9 تاع الليل كيما قال حسن. Donc كما قلت مع الاول، j'espère تكونوا جوزتوا معنا سويعه زوينة وشابه. انا نقول لكم bon week-end، bien sûr اتهلاو في روحكم. تلقاكم هاجر تيتان في الاسبوع المقبل في التقديم. D'ici là نقول لكم بقاو على خير et restez branchés في قناتكم دزاير TV et surtout حصتكم المحبوبة Système DZ. Bye.